Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ces peb tuaj thaij nas rau pem roob no. Peb tuaj thaij pem roob no, thaij txog qhov hais tias niam Pov coj, niam Pov coj Maiv Paj Kub los yog tias Nkauj Nub tuaj ua teb zaub rau pem roob no na. Tab sis Nkauj Zag nrog Nkauj Nub tus nraug mus nram nroog lawm ces Nkauj Nub chim chim tshaj plaws li na, ces hnub no ces nws niam coj nws tuaj ua zaub rau pem roob no. Hnub no ces tshav kub tshaj plaws li na, hnub no ces lub ntuj ces ntsuab xiab xwb na, yeej tsis muaj qhov fuab nyob qhov twg na. Nyob rau nej lwm lub teb chaws puas pom lub ntuj ntsuab xiab ib yam li ntawm peb no? Ntawm peb no mas nws pom tau mus deb deb thiab. Lub ntuj ces hnub no ces tshav ntuj zoo tshaj plaws li na. Peb ces peb nyob rau saum roob no yom, peb nyob rau saum roob. Ntawm peb no ces nws yog ib qho uas tiaj tiaj, nws kuj tsis yog hais tias yuav tiaj tiaj tus tus, tab sis nws nyob rau saum roob no ces nws kuj muaj tej me nyuam pov roob qis qis na. Thiab ib yam li rov qab sab tim no ces nws yog ib lub laj roob hais tias ntev ntev tshaj plaws ntawd na. Ces ntxees mus rau sab tod ces nws nqis taug puag nram ub ib yam li sab tom no thiab, tab sis mas nws tseem hais tias ib yam li nws nqis mus tau deb dua sab no na yom. Sab no ces nws los rau ntawm peb no ces nws yog ib lub tiaj nyob rau saum roob no lawm na. Mus rau tej niag no ces nws yog tej nyuag pov roob uas me me xwb. Nyob rau pem no, sab pem no ces nws thiaj muaj ib lub roob loj siab siab nyob puag pem na. Lub pem ces nws yog ib lub roob uas siab tshaj plaws nyob rau ntawm peb thaj tsam no na. Nws yog lub roob uas siab tshaj plaws nyob rau ntawm thaj tsam no ces ib yam li yus mus rau tej qhov qhov twg no, tej niag roob siab tej ces yus pom lub no xwb, ho cov me nyuam roob qig ces yus tsis tshua pom na yom. Ib yam li yus nyob rau hauv zos no tab sis mas tsheej ib ob xyoos na yus twb mus tsis dhau qhov ntawd ntxees rau sab tod na yom. Yus twb mus tsis dhau qhov ntawd sab tod mas xyov kuj tsis paub hais tias yus ua dab tsi yus twb mus tsis dhau tod. Tab sis qhov tseem ceeb ces yog yus tsis muaj hauj lwm mus es yus kuj tsis mus thiab, vim tias ib yam yus ua hauj lwm mus rau lwm sab lawm ces yus ho tsis mus rau sab ntawd. Nyob rau ntawm peb teb chaws no ces nws, peb cog kas fes yom, peb cog kas fes. Peb cov Hmoob ntawm no ces peb cog kas fes xwb ces ib yam li thaum ntej los yog tias ua ntej no na ces cov cog ces nws cog tsawg xwb, tab mas nyob rau lub xyoo no no ces cov Hmoob zej zos ntawm no ces lawv tej liaj tej teb no ces lawv yeej muab cog kas fes tag nrho li na. Ib yam li cov tam sim no ntawm kuv nyob no na yom, cov no ces xyoo no lawv nyuam qhuav cog xwb tab sis mas ib yam lawv tu tau nws zoo zoo ces nws tsis fab nws tsis tuag na yom, nws tsis fab nws tsis tuag ces zaum no ces nws twb loj loj li no thiab lawv tso chiv ntau ntau rau ces nws hlav zoo zoo nkauj tshaj plaws. Tab sis ib yam li hais tias lub caij no ces nws yog lub caij ntuj no lawm thiab. Ces yog caij ntuj no lawm ces kas fes ces ib yam li cov tias mos mos no no ces nws kuj hlav na. Cov mos mos no ces nws hlav tau mos mos tshaj plaws li, tab sis mas yog tias cov laus laus lawm no ces cov ntawd kuj tsis hlav na yom. Cov ntawd ces nws yuav tsis hlav, tab sis yog tias txog thaum ib ob hlis los yog hais tias tawm ntuj tshiab es lub ntuj no los nag no ces nws yuav hlav tau mos mos tshaj plaws thiab nws yuav tawg paj tau zoo nkauj tshaj plaws li na. Nyob li lawv cov loj loj nyob rau sab tom no ces nws txi zoo tshaj plaws li. Tam sim no ces nws twb yog lub 12 hli nyuam na yom, lub 11 hli no twb tag lawm, twb txog rau lub 12 hli lawm ces txiv kas fes ces twb de yuav tag lawm na. Ib yam li nws txiv tuab tuab tab sis mas nws tam sim no ces lawv twb de tag tias rov de ib ob lwm thiab ces txiv tag lawm na. Me ntxhais Nkauj Nuj yog los me ntxhais Paj Kub puab tsis paub os. Hnub no ces ob niam tub tuaj teb tab sis mas tus ntxhais mas chim chim tshaj plaws li na.